Kiedyś był szał, teraz firma upadła. iRobot, założony 35 lat temu producent odkurzaczy Roomba i jeden z symboli sprytnego domu, złożył w amerykańskim sądzie wniosek o upadłość połączony z ochroną przed wierzycielami. To efekt lat narastających problemów, ostrej konkurencji tańszych robotów sprzątających z Chin, ceł podbijających koszty oraz fiaska głośnej próby przejęcia przez Amazona, która miała być dla firmy kołem ratunkowym. W ramach porozumienia kontrolę nad iRobotem przejmuje chińska spółka, która ma wykupić 100% akcji i wziąć na siebie restrukturyzację wielomilionowego zadłużenia.